Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, mari bengket ka kita ku bas berngi si pelimaken i bas wari enda, mari ras-ras kita mbenaken pekan penatalenenta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialoken. Kuan-kuanen 21:20. Mari sialoi kata enda sipuji Tuhan ras kita rende ibabai organis ras song leaderta. Erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampanndu mbelin tergejap bas ngasupku. Ras kita ertoto kerna kata Dibata. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, sebab enggo ka iteruhkenndu kami i bas berngi si pelimaken pekan penatalayanen kami i bas wari enda. Bujur Tuhan, i bas KesahNdu si Badia tetap si ngiahken perpulungen Tuhan, si ngiahken pusuh peraten kami kerina Bapa guna ngikuti pekan kebaktin penatalayanen i bas berngi si pelimaken enda. Tuhan si masu-masu kemahenNdu, Tuhan si masu-masu perpulungenNdu kerina si mbegiken kataNdu, maka ngasup kami ngaloken ras ngelakoken kataNdu. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas berngi si pelimaken enda, ibuat i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10, nina kata Dibata, "Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba darat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep, sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate." Seh jenda kata Dibata alu tema man banta, erbahan encukupken keperlun geluh, ketahanan keuangan ntah pe resesi. Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan. Salah sada perbebenta i bas paksa genduari enda si adapi jelma si nterem la ngenca perpulungen Tuhan, kenca pandemi COVID-19 enda emkap masalah ekonomi. Sebab hampir 10 bulan perekonomian la erdalan alu mehuli, masalah pendahin, ingan erdahin si banci jadi tutup, usaha si tutup, si la erdalan, bage pe mungkin nterem kita perpulungen Tuhan i-PHK, la lit nari dahin, rikut pe mungkin i bas kita erbinaga pe la bagi biasana, la erdalan erkiteken kalak si nukur pe kurang, bage pe mungkin penghasilan mungkin pe dikurangi. Ya. Melala masyarakat la banci nari nukur bahan-bahan si iperluken erkiteken lanai erdahin. Jadi e me perbebenta si paksa genduari enda. Sebab dampak pandemi enda la ngabo sieteh katawari ngadina, tapi iajuk kita perpulungen Tuhan i bas berngi si pelimaken enda encukupken keperlun geluh, pentar kita i bas ngaturken kegeluhenta. Kepentaren e me sada bagin si penting si arus teridah i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. I bas invokasio ndai ikataken, kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Ertina, maka lit nge kepe perbedaan i bas kegeluhen kalak si makeken kepentaren Dibata ras kalak si la makeken kepentaren Dibata. Adi pentar ia i bas Dibata, melala pe kinilitenna, erta-ertana si lit i bas ia labo kerina ikerikenna. Amin pe ia nggeluh i bas kemewahan, tapi la ia kekurangen. Tetap ia lit si jadi tabungenna, tetap lit si isusunna. E maka tetap nge ia bayak, la pernah ia kekurangen. Tapi kalak si bodoh, kalak si la pentar, si la ngikutken kata Tuhan, kerina sen si lit i bas ia meter ikerikenna. E maka kata Dibata sekalenda ngajarken kita, si isehken Paulus man Timotius, gelah kita ngergaken pemere si ibereken Dibata man banta. Cara ngergaken pemere Dibata, ikataken ndai, uga kita tetap ngasup ngataken bujur katawari pe i bas paksa-paksa kegeluhenta man Tuhan. Kalak si nggejap maka si lit i bas ia pemere Dibata, maka ngasup ia ngataken bujur man Tuhan, janah ngasup ia mengelola kai si lit i bas ia. Artinya, perpulungen Tuhan si pentar bisa membedakan apa itu keinginan, apa itu kebutuhan. Adi keinginan, banyak keinginan kita. Tapi apakah itu dibutuhkan atau tidak, itulah orang-orang yang pentar. Ise kap melala merhat, ise kap melala merhat dia punya mungkin mobil mewah, punya sesuatu yang luar biasa, berbeda dengan orang, tapi apakah itu dibutuhkan dalam kehidupan kita atau tidak? E maka kalak si pentar, meteh ia membedakan apa itu keinginan, apa itu kebutuhan. Si peduaken, lit penggejapen maka si lit i bas ia pe bias iakapna. Ya. Adi kataken Paulus man Timotius, tingkat kecukupen e lit nge sukat-sukatna. E maka cukup min siakap adi lit nakan ras uista. Ya. Tentu sederhana kal pemikiran enda, sebab kalak si perukurna bagenda tentu lanai ia ikuasai biak si merangap. Tapi dengan kesederhanaan, tercukupina keperlun geluhna, si lit i bas ia, bage pe enggo jadi sada kebayaken man bana, erkite-kiteken dia sudah bisa mencukupkan apa yang dia butuhkan. Jadi enda perlu perenungen man banta i bas masa-masa pandemi enda. Encukupken keperlun geluhta, ya. Cukupkanlah kai si lit, ya. E ikataken ndai i bas bahan khotbahta. E maka cukup min siakap adi lit nakan ras uista. Adi ayat sebelumna ndai ikataken, sebab kai kin gia si baba ku doni enda, kai pe lang, kai pe labo lit. Bage pe kenca si e, kai gia si baba darat i bas doni enda nari, apapun tidak, kai pe lang, ya. E maka cukupkanlah apa yang ada pada kita, ya. Cukupkanlah kai si lit i bas kita. Semakana si peteluken, uga kita banci mengelola encukupken keperlun geluhta, naluken biak kerangapen i bas pusuh. Musuh si mbelinna i bas manusia emkap biak kerangapen. Adina Mahatma Gandhi, kerina si lit i bas doni enda situhuna cukup guna keperlun geluh manusia. Tapi labo bias guna encukupi kerangapen manusia. Ya. Megati kal kerangapen manusia erbansa bene manusia e sendiri. E makana i bas berngi enda iajarken kita naluken biak kerangapen i bas pusuhta, karena cinta akan uang adalah akar kejahatan. Mari cukupkanlah apa yang ada pada kita, janah pedauhlah biak kerangapen i bas kita. E makana i bas masa pandemi enda perpulungen Tuhan, uga kita banci ngaturken keuangenta, ngaturken kegeluhenta, semaka la kita kekurangen. Melala negara-negara si paksa genduari enda mengalami resesi ekonomi. Si kin bas ekonomi dunia ras negaranta Indonesia pe ikut, ya, menghadapi kena dampak si e. E makana kitalah perpulungen Tuhan mulai belajar. Uga kita banci encukupken keperlun geluhta, mulai dari hal-hal yang kecil, ya. I bas tengah-tengah jabuta, enggo banci sipakeken kepentaren, ya. Sipakeken kepentaren Dibata, kai si la perlu itukur, kuakap enggo banci siaturken bas jabuta. Ntah lit pekarangenta, banci situan sere, bulung gadung, lacina, tomat, ya, sawi manis, bayam, kangkung, kuakap genduari perpulungen Tuhan dan banyak masyarakat. Janah kuidah pe bas media sosial begitu banyak jemaat-jemaat yang sudah ambil bagian untuk bisa mengatur keuangannya dan tidak membeli yang bisa dia tidak beli. Ya. E makana mengurangi biaya pengeluaranta. Asangken kita kam tu uga kari e, uga kari e, mari, adi nina kuan-kuan kalak Karo, ndekahen nuankensa, nina. E maka sebelum itu terjadi man banta, kekurangan terjadi man banta, kai si banci silakoken kita, banci sibahan. Kuakap adi genduari enda la lit pekarangen ninta buat polybag, ya, susun ah kerina bas rumahta, mis banci sibahan e. Adi lit daun preta situkur pucukna ndai, mis sisuanken, dekahen nuankensa kinine payo, makana ola kita terus berbicara jungut-jungut mesera merga kai pe, i bas meherga kai pe, i bas kai pe si la tertukur e, uga kita banci mengelola keuangan kita, keperlun geluhta, semakana kita tidak akan kekurangan. Janah i bas kita la kekurangan e, banci kita encukup keperlun geluhta, ngasup ka kita tetap nampati, ngasup kita tetap mere, erkite-kiteken kita adalah orang-orang yang memakai kepentaren i bas Dibata nari. Maka perpulungen Tuhan, mari ngasuplah kita makeken kepentaren si ibereken Dibata, bagi nina kata Dibata i bas wari enda, ndauh i bas biak kerangapen, cukupkanlah apa yang ada, janah ngasup ka kita ngaturken keuangan kita, bage pe mengelola kebutuhan-kebutuhan bas tengah-tengah jabuta, alu bage banci kita nggeluh i bas jaman si susah enda, imenangken kita, kita bisa melewati, karena kita tetap percaya Tuhan tetap mencukupkan apa yang kita butuhkan ketika kita terus mencari Tuhan dan tetap make kepentaren i bas Dibata nari. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Pengasup kami, Tuhan. Makeken kepentaren si i bas Kam, gelah la kami motu, la kami bodoh, Tuhan. Semaka kekurangen kami, padahal situhuna melala si banci ipakeken kami, ilakoken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami, i bas masa-masa sulit enda, Tuhan. Gelah erbeluhna kami ngaturken keperlun geluh kami, mengelola keuangan kami, membedakan apa itu keinginan, apa itu, kai e kebutuhan, semaka kami ndauh i bas biak kerangapen, tapi uga kami ngasup mengelola kegeluhen kami, keuangan kami, semaka kami la kekurangen. Tuhanlah si pengasup kami, arah kataNdu si ibegiken kami i bas berngi enda. Bujur Tuhan i bas kataNdu, pengasupNdu kami dalankensa, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Mari perpulungen Tuhan ras-ras kita mbelasken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas tengah-tengah doni enda ras ingan i ja pe ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si ngunda-ngunda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas man banta, i bas Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia ibahanndu, seh i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tepung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bagin si pemena ibabai organis ras song leaderta. bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kami nina metunggung, persembahen si Kam pepulung. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si masu-masu kerina pendahin pencarin perpulungenNdu, maka sada bagin enggo banci kami endesken man gerejaNdu. Mari Tuhan pasu-pasu persembahen enda, segelah banci ipakeken guna ncukupken kerina keperlun i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe si tading i bas tengah-tengah perpulungenNdu, ngasup tetap yang mengelolasa alu mehuli, semaka perpulungenNdu la kekurangen, o Tuhan. Bage pe toto kami Tuhan, gelah kerina perpulungen Tuhan ngasup ncukupken keperlun geluhna, mengelola keuangenna alu payo bagi si ngena ate Tuhan, i bas masa-masa pandemi enda Tuhan. Erkiteken langa ieteh kami seh ndigan ngarina wabah virus corona enda Bapa. Maka Tuhan, gelah perpulungenNdu la kekurangen, maka pengasup perpulungenNdu pe makeken kepentaren bas Kam nari, semaka tetap ngasup ia Bapa ngukurken, bage pe makeken kai si penting ras si lebih penting bas tengah-tengah kegeluhenna, semaka la kekurangen pe Tuhan ras banci mengelola kerina si lit bas ia Tuhan alu payo bagi si ngena ate Tuhan. Pentar perpulungenNdu Tuhan, maka la kekurangen pe ia, bage pe keuangen gerejaNdu. Tuhan si masu-masu, gelah gerejaNdu pe ngasup makeken, ngaturken keuangen gerejaNdu alu payo, maka gerejaNdu pe Tuhan la kekurangen. Erkite-kiteken kerna perekonomian kami, Bapa, banci jadi pe mempengaruhi kerna keuangen perpulungen Tuhan ras keuangen gerejaNdu. Tapi kami percaya, Tuhan, tek kami, kuasa Tuhan gegehen asangken kerina kai pe bas tengah-tengah doni enda. Maka gerejaNdu, perpulungen Tuhan, la pernah kekurangen erkiteken tetap ipakekenna kepentaren si rbas Kam nari. Bage pe toto kami, Tuhan, gelah Kam si masu-masu kerina perpulungen Tuhan tetap bas keleng ate Tuhan, mejuah-juah i bas teru perkote Tuhan. Jadi tetap ngasup ndalani kegeluhenna imenangken i bas masa-masa sulit enda. Pemerintahan kami, bangsa negara kami tetap ipasu-pasu Tuhan. Tim medis kami tetap ijaga kawali Tuhan i bas ndahiken ndai-ndaina. Pasien-pasien si sakit pe Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, bereken gegeh kesehatan pe man bana kerinana. Bujur Tuhan i bas kerinana. Iendesken kami pertoton kami, persembahen pengataken bujur kami bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus. Amin. Mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.